Os ydych chi'n gyrru fyny o Ddyffryn Eiron am gyfeiriad Llanarth drwy bentra Derwen Gam, mi fyddwch chi wedi mynd heibio capel Neuadd-lwydd. Fallach bod chi wedi sylwi ar y cerflun hwn, angel Neuadd-lwydd. Ac ar ochr y cerflun, fe welwch chi sgrifen sy'n deud mai o fan hyn yr oedd cenhadon cyntaf Madagascar yn dod. Ac eleni, mi fyddwn ni'n dathlu 200 mlwyddiant y cysylltiad rhwng Neuadd-lwydd a Madagascar. Dros y ffordd i'r capel, a mae yna gau enfawr. Ac mae'n debyg yn fan hyn y cynhalwyd y cwrdd i ffarwelio a'r cenhadon, neu comisiynu nhw, i hordeinio nhw ar gyfer y gwaith. Mae fan hyn yn y proses o gael ei droi yn wynllan, fel mae'n digwydd. Ac yna ni yn cyfru faint o'r ffyn yma yn y cae, ac yn amcangyfrif bod yna o gwmpas te 5,000. A dyna yn ôl yr hanes faint o bobl wedi dod ynghyd mwyn ar gyfer y gwasanaeth hwnnw oedd yn cael ei gynnal ym mis Awst 1817. A ydych chi'n gallu... Mae'n helpu nhw'n greu i chi ddychmygu faint o bobl fydda wedi bod yn y gynulleidfa'r diwrnod hwnnw a faint o achlysur oedd o i fod yn gweld y bobl hyn yn teithio mor bell mwyn mynd i gyhoeddi'r newyddion da ym Madagascar. Ac ar ôl y cwrdd hwnnw gafodd ei gynnal yn y cae dros y ffordd, y garreg filltir nesaf oedd hwylio. Cychwyn y siwrne o Gravesend ar y 9 o Chwefror, felly da ni sôn am 200 mlynedd yn ôl i'r dyddiad hwn. Cychwyn ffordd am Ynys Madagascar a dechrau ar y stori ryfeddol sydd am hanes y cenhadon yno.